أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم املأ الفراغ بالكلمة الصحيحة. Fill in the blanks with the correct word. Sanchez. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم Eh, السلام ورحمة الله وبركاته. جاء محمد اغسل هذه الفاكهة. Correct. Em, جاء سينفي جميع تدرسنا. Correct. آه، الجامعة آه، بعد عن البيت بعيدة. بعيدة بعيدة. لي ستة أطفال. هذا ثوب العربي. Saubun Arabi. Saub does not has alif lam. So Arabi must not has alif lam. Arabi should be without alif lam. عربي عربية Arabi. عربي عربي. لا صليحة صليحة كشميرية. Correct. دا علامة الصحيحة على الجمل الصحيحة وعلامة خطأ على الجمل الخطأ. Put the check mark on the correct sentence and the X mark on the wrong sentence. Miss Sarah? Um, درست أربع حصة صحيح أستاذ؟ Khata. Arba is خط- plural. We cannot use sing hissa with arba. أوكي أستاذ. كم كتابا Number قراءة؟ ba. Darastu arba'a Yes. hissa. Is it two? أربع حصة. Ba. Sentence ba. Look at the ba. أوكي أستاذ. Yes. درست أربع حصص. I studied four حصص is stories, right, sir? Years. حصص. So this is correct. Yes. كم كتابا قراءة؟ Qarat. قرأت. كم كتابا قرأت? How many books did you read, Ustad? That is the meaning. Okay. So it's correct. Yes. The next one, Kamil Kitaba Karat. Kamil Kutub Kirata will be correct. No. So then what is the right one, Ustad? Kamil Kitaba Karat. Kitaban qara'ta. With come we always use singular and mansub word. Okay, so Kam Kitaban. Yes. The alif lam will be there, Ustad? Yes. Okay. موعدي الساعة السابعة. صحيح. Okay. موعدي الساعة السابعة. موعدي الساعة السابعة. This is wrong, Ustad. Okay. So what will be the right one, Ustad? موعدي الساعة. Right one is written on the right side. Mawidis Okay, sir. Okay. الساعة السابعة. Okay. في الإسلام إذن. صحيح.
No, it is not Sahih. In Islam, uh, Idan. Fil Islam, Idan, so it's wrong. Fil Islam, Idan is the right one. Okay. Mr. Yasini Al-Qira'ah, read this. نعم. القراءة. يسكن عمر في قرية صغيرة هادئة مع أسرتي ووالدتي. يعمل عمر في مزرعتي. يستيقظ في الصباح قبل أذان الفجر ويصلي الفجر في مسجد القرية. يشرب الشاي في بيتي ويذهب إلى المزرعة قبل شروق الشمس ويرجع إلى بيتي قبل الغروب. يزرع عمر طماطم وخيار وبصل وفواكه، ولديه ابنة واحدة أسماؤها اسمها سارة. سارة. أو واحدة اسمها سارة. تساعد ولدتها في البيت والدتها. والدتها في البيت. ولديه 3 أبناء. ثلاثة. محمد و 3 أبناء. محمد وهو يساعد والده عمر في المزرعة. وعلي يدرس في جامعة ويسكن مع عمه. يوسف في المدينة. ومسعود يدرس في المرحلة المتوسطة متوسطة في مدرسة القرية. يذهب في الصباح مع صديق بالحافلة ويرجع الساعة 2 بعد الظهر بالسيارة. يسكن يوسف أخو عمر في المدينة في شقة صغيرة فيها 4 غرف. ويعمل طبيبا في مستشفى المدينة. المدينة كبيرة وفيها أسواق وشركات وجامعات، ولكن فيها ضوضاء وتلوث وازدحام. يعمل يوسف 10 ساعات في اليوم. يغادر البيت الساعة 6 صباحا قبل وجبة الإفطار. يوسف لديه لديه ابنتان وابنان. ابنته فاطمة ستكون مهندسة، وابنته زينب ستكون ممرضة. ابنه حارس طيار يعمل في الخطوط السعودية، ويسكن في بيت في جدة على شاطئ البحر. أما جميل ابن يوسف الكبير فيعمل أستاذ في الجامعة، ويسكن في بيت كبير قريب من الجامعة، وهو متزوج ولديه 3 أبناء. يذهب يوسف وأسرته ليزور عمر وأسرته يوم الخميس. Okay, Miss Sanchez Teddy. اختر الجواب الصحيح. Choose the correct answer بيودي علامة الصحيحة by putting the check mark أمامه in front of it. So read this sentence. Umaru lahu ibnatun wahidatun hiya Fatima. No, Sara. Sara. Sarah. Okay, Sarah. Ali wa Masud. Ali
اسمها سارة. علي ومسعود. محمود. محمود هو يشاهد. Ali wa Masood Taliban. Ali and Masood are students. نعم. Your student. ويتناول يوسف الإفطار لا في البيت. المستشفى. المستشفى لا. البيت لا. I don't think uh, she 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 لا أكل في المستشفى ولا في البيت ولا الجامعة. يوسف شاهد Yakulu. So he goes before the iftar meal in the morning. أوكي في البيت. في البيت. So في he البيت. eats in the mustashfa because he goes out of the home before the iftar time. So this means he eats in the mustashfa. يتناول أوكي. يوسف الإفطار في المستشفى. Okay. مهم. Next. أوكي في المستشفى. يوسف له How many children does Yusuf has? ولدان وابنة واحدة. ابنتان وابنان. Yusuf. لديه ابنتان وابنان. So which option you will choose here? Yusuf lahu? مم، ابنتان ووالدان. ابنان هو وابنتان. ابنتان. Last option. ابنان وابنتان. مهم. عمر هو So Yusuf's عمر children is أم. yes. So Umar huwa Ammu Harisin wa Jamil. Next. من يسكن في بيت جدة. The جده. son من يسكن في بيت جده. في بيت جد جده. مسعود جاري. خريف. Sorry, خريف. I did not understand your answer. خريف. خريف يسكن. من يسكن في بيت جده. في The بيت answer is the last, جدة. the Jeddah is a him. city. جدة. فارس. بجدة. بجدة. Okay, you can write فارس. Haris, but I didn't find خريف. it in the خريف. dialogue. خريف. Haris, okay. Next. مم. من له من ثلاثة له ثلاثة ابنة. أبناء. من له ثلاثة أبناء. Hmm, أم، okay.
Umar Umar, alayhi Umar, salasat abna. So here we Umar. will choose the Hamza option Umar. Tatakabalu usratu Umara wa usratu Yusuf. عمر ويوسف وجميل. Al-Madina, Okay. يذهب Al-Madina, يوسف وأسرته ليزور عمر وأسرته يوم الخميس. So they will go to house of Umar, which is in the village. So Atakabalu in the Karya. The answer is Ba. Al Karya. Al-Qari. Kan ibnatun liumaru wa Yusuf How many wa daughters Umar and Yusuf Samsun, have? So Umar Samsun, has one daughter and Yusuf has two daughters. So total three daughters. So it says Salasun. Okay. okay. Next. Man yaskunu ma Umaru fi al-Madina أمه في البطن. Who lives with his uncle in the ma city? ammihi fi al-Madina Ali. Ali. Ali, يسكن Ali. مع أمه في المدينة. The answer is Ali. Shukran. One. Miss Sarah, Yes, Ustad. you need to Yes, tell good. Yes, sir. Sorry. whether the sentence is true or false. Okay. Okay, sir. يسكن عمر في قرية جميلة خطأ. True. So, يسكن. he lives in okay, a beautiful village. So, Sahi Ustad. Yes. صحيح. Okay. يوسف يتناول وجبة الإفطار في شقة. خطأ أستاذ. Yes. لدي عمر مزرعة Lada. The word is Lada. لدى أوكي. لدى عمر مزرعة صحيح. Okay. يذهب عمر إلى المزرعة مع شروق الشمس. خطأ. نعم it is صحيح. يستيقظ في الصباح قبل أذان الفجر. أوكي. So يستيقظ. أوكي. yes يذهب إلى المزرعة قبل شروق الشمس. So it is أوكي. صحيح. صحيح. أوكي. No, no, no. Wait. تساعد. Here they have written Ma Shuruki Shams, but he goes Kabla Shuruki Shams, so it is wrong. before. أوكي. تساعد زينب والدتها في البيت. Zainab helps her mother in the house. It's true, Ustad. زينب يسكنون عرش طيارة يعملون. زينب ستكون ممرضة. She's helping her mother. It is not mentioned Fatima, here, so you can say it is wrong, I will say. Because Wrong, Ustad. Sarah helps her mother in the home. Okay, not. Zainab, it is wrong. Okay, Ustad. Okay. يعمل جميل أستاذا ويعمل والده طبيا. طبيبا. طبيبا sorry. يعمل he works أستاذا ويعمل والده طبيبا. So here Jamil يعمل أستاذ فيعمل أستاذا بالجامعة and Yes, Yusuf sir. يعمل طبيبا. So Jamil So is not this. a teacher at the moment, but he will become a teacher in the future. So Okay. it is wrong.
It is wrong, Ustad. Okay. Muhammadan wa Mas'udun محمد Talibani. Muhammad wa Mas'ud are students. Talibani. Muhammad wa Mas'ud. here we have Muhammad and Masood. Muhammad wa Yusaidu. No, sir, it's wrong. It is true. Both Muhammad and Masood are And Mas'ud students. are students. Talibani. Yes. Okay. Fil Madinati Dauda wa Tulawis wa Jamiatun. Fi Madina. In the city, Dauda is so Dauda is pollution, Noise. noise. Wa Talaffus wa Jamiatun. What is Talaffus, Ustad? Air pollution. Okay, so this is true, Ustad. Yes. Okay. Harisun tayyarun yaskunu ala shati al-bahr. Haris is a pilot. He lives ala shati al-bahr, at this beach. Here Shati al-bahr. Haris. Correct, sir? Yes, correct. Okay. Yaskunu jamilun fi shakkatin kabiratin qaribatin min al-jamiya. He lives in the city, big city. Qaribatin min al-jamiya. Qaribatin goes to the Jamil. Amma Yusuf al-Kabir. In the second last line. Yes, sir. Jamilun Shati. في بيت كبير من الجامعة. That is correct. So it's true, sir. He lives with his It's true. Mr. Yassini. نعم. هناك قارة واحدة. كرة. There is one ball. قارة واحدة. هناك 3 كرات. هناك ثلاث كرات. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. There are 3 balls. هناك 3 كرات. هناك 3 كرات. كم سمك هناك؟ كم سمكة هناك? How many fishes are there? There is one ball. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. How many fishes are there? كم سمك هناك؟ كم سمكة. كم سمكة هناك؟ هناك 3 أسماك. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. There is one ball. هناك كرة واحدة. There are 3 fishes. هناك 3 أسماك. 3. هناك 3 أسماك. كم سمكة هناك؟ How many fish are there? Fishes are there. هناك 3 أسماك. 3. هناك 3 أسماك. There are 3 fishes. هناك 3 كرات. There are 3 balls. هناك 3 كرات.
هناك 3 أسماك. There are 3 fishes. كم مفتاحا هناك. How many keys are there? كم سمكة هناك. How many fishes are there? How many keys are there? كم how many keys are there? كم مفتاح هناك. مفتاحا هناك. هناك 3 كرات. 3 كرات. There are 3 phones. هناك 3 كرات. كم مفتاحا هناك. How many keys are there? هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. There is just 1 ball. There is 1 ball. هناك كرة واحدة. كم مفتاحا هناك. How many keys are there? Miss Sanchez. نعم. Rice and an apple. أرز وتفاحة. كلب. dog. المرأة تقرأ. المعلم يعمل في المدرسة. الرجل يأكل. المرأة أقرأ. المرأة تقرأ. المرأة تقرأ. المرأة تقرأ. البنات يشربون. البنات يشربن. هما نائمان. هذه قطة. هذه بيضة. هذه بيضة. هذه بيضة. Ala. كلبان. كلبان. الولد يشرب حليب. البنات لديها درجتان. Sanchez, click on the right answer yourself. Just click on the answer. bicycle. البنات. Click on it. Can you click on it? Three. Sanchez, do you hear me? Yes. Okay, click on it. First, remove the annotation. Just click on it directly. I write something, but you can see it, I think. Okay, next. الرجل يقود. هو يأكل. هن يجرين. الرجل يقود. الرجل يقود. الرجل يقود. 6 بنات. 6 بنات. We will stop here and next time inshallah we'll continue. جزاك الله جزاك خير. الله وإياكم.